Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, malla'-malla' mi. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, kullu nafsin za'iqatul maut, tsumma ilaina turja'un. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu babun wa kullun nas dakhiluhu. Sadaqallahul azim wa sadaqar rasulul karim. Wa nahnu insyaallah minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Hati-hati maki je'ne'. Pertama-tama, yang sama kita hormati segenap keluarga besar almarhum, mudah-mudahan seluruh keluarga diberi ketabahan, kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir, tabe' kalau ada Pak Dusun, Pak RT, Pak RW, atau ke Pak Imam, atau lebih-lebih kalau ada Pak Desa. Iya, yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, wabil khusus Ibunda yang telah membacakan ayat suci Al-Quran. Mudah-mudahan baik beliau selaku pembaca maupun kita semua yang mendengar, insya Allah sama-sama dapat rahmat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan tentunya protokol kita yang telah menyusun acara ini sehingga berjalan lancar dan teratur. Cuma saya tidak setuju itu kalau ceramah ji yang acara inti. Ibu di, iya, jadi lain kali kalau MC ki, jangki bilang penceramahnya ji inti, nah. Iya. Iya. Jadi kalau yang mengaji tidak inti. Nah, sementara kalau belum pi datang yang mengaji, ya belum pi dimulai acara. Betul tidak? Iya. Saya ada pengalamanku di sekitar Jembatan Merah. Iya. Cendrawasih. Itu acara belum dimulai, hampir mi jam 9 belum dimulai. Gara-gara apa? Belum pi datang yang mengaji. Kubilang, "Mulai mi." Na bilang, "Ustaz, belum pi datang yang mengaji. Baru ini yang mengaji, dia tong yang protokol." Saya bilang, "Bah, na hampir mi jam 9." Kubilang, "Tunggu-tunggu dulu 5 menit, Ustaz." Begitu sampai 5 menit, saya hitung ndak datang-datang. Saya bilang di Pak RW, "Mulai mi." Na bilang, "Ustaz, siapa yang protokol?" Kubilang, "Kita mi, Pak RW." "Ya, cocok. Tapi siapa yang mengaji?" Kubilang, "Biar mi saya. Yang ceramah saya, baca doa saya, 3 kali 1. Tidak apa-apa. Yang penting mengerti ko." Alhamdulillah, taua mengerti, Bu. Pulang ka bonceng tiga ka. Iya, siapa kubonceng, Bu? Pak Adi Jaya, Ibu Amanda, Ibu Brocil. Iya. Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah seluruh yang hadir. Tabe, sebelum saya mulai, kumohon kepada kita semua, baik yang ada di dalam maupun yang ada di luar, kalau tidak siaran langsung jaki, HP ta kalau boleh dikantongin aja dulu. Setuju? Saya doakan yang main HP, yang cuma balas chat, yang cuma nonton WA, cuma nonton YouTube, TikTok, saya doakan koslek HP-na. Iya, ka biasa kita busa-busa bawana ceramah, iya busa-busa tong karameng limanna, ammencet HP. Betul? Kan gunata datang di sini mau dengarkan nasihat, betul? Nah, kalau cuma mako datang main HP, lebih tinggal ko di rumah. Ya, mohon maaf ini, mohon maaf ini, supaya anggappaki pahala. Kenapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, inai-nai nia' battu a'rappungang ri se'rea majelis, anu natabaya musibah sari'battanna, nia'i battu nasalewari, nia'i battu naparannu-rannu, nakurangi beban sari'battanna. Iya, apa yang terjadi? Itu pahalanya jauh lebih baik daripada sembahyang sunnah 1000 rakaat. Jamaah, tapi kalau kupanggil ki cepat menjawab, jamaah. Iya, kira-kira anne bangngia punna motereki battu anne ri tampaka, nia' akkulle sambayang sunna 1000 rakaat? Nia'. Kanda-kandala kamanna nia'. Iya. Tapi siapa yang hadir di majelis ini, Bapak Ibu sekalian, itu pahalanya jauh lebih baik daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Yang kedua, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang hadir di satu majelis ilmu, itu malaikat diutus oleh Allah hadir di tengah-tengah kita. Cuma kita tidak lihat itu malaikat. Betul? Iya, seandainya niciniki malaikat, kan tidak ada yang mau jauh duduk. Iya, pasti di dalam tendai mau duduk, tidak ada mau cekko-cekko. Kenapa? Malaikat mendoakan kita, Bapak Ibu. Apa doanya malaikat? "Ya Allah, seluruh hamba-Mu yang hadir di majelis ilmu ini, jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, kecuali Engkau ampuni dosa-dosanya." Ya? Mudah-mudahan yang ngaseng anne kabattu anne bangngia, insya Allah diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Iya, na katte inni rupa tauki, teaiki malaika, katte ngaseng inni nia' dosanta, betul? Jai dosanta, Bapak Ibu. Iya. Iya. Kalau bapak-bapak itu sumber dosanya lebih banyak di mata. Kenapa? Karena laki-laki itu cenderung biasa sembarang nalia. Betul apa betul? Iya. Kalau ibu-ibu, sumber dosanya paling banyak di mana? Alhamdulillah, sadar jaki. Di mulutna. Kenapa? Karena kalau ibu-ibu, apa nalia, biasa nakomentari. Betul? Nah, tapi mudah-mudahan niaki battu rappungang ri majelis ini, insya Allah diampuni dosa-dosata. Amin, amin ya rabbal alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' anne bangngia, Bapak Ibu, nia' mangkaji Allah Ta'ala. Iya, cocokji Mangkasara ini, cocokji. Nia' mangkaji Allah Ta'ala nasareki umuru' mala'bu, buku magassing, kasalewangang, unti' nia' ngasengki battu. Iya, ampa'rannu-rannui, turut berduka, yang menghibur keluarga, tetangga kita yang telah mendapatkan ujian musibah kematian. Insya Allah, iya, tidak sia-sia ki hadir di tempat ini, ya. Makanya, tabe, bersyukur itu jangan ki biasakan ucapkan alhamdulillah nanti kalau dapat uang yang banyak. Ibu, jangan biasakan nanti ucapkan alhamdulillah kalau dapat uang. Justru kesehatan itu nikmat yang paling mahal, betul? Iya, biar banyak uangta punna garring-garring, pagarring-garringang kita, na tonja na baji', betul tidak? Paling baji' punna jai doetta, na sehat. Kenapa? Sehat itu mahal. Iya. Contoh, mau bukti tidak bahwa sehat itu mahal? Contoh, ya. Contoh, nai' malako jo'jo' di. Yang protokol mo. Iya. Kamala-mala ngaseng kucininya. Iya. Ya, sehat ji matata? Kurang. Kurang sehat. Tapi jelas ji wajahku. Nah. Iya, gammara ji. Iya. Kira-kira mau ki tidak itu matata yang menurut kita kurang sehat, mau tidak diganti meskipun kurang sehat ki menurut kita, kira-kira mau tidak diganti 1 miliar dengan syarat matata buta? Nah, berarti mahal itu toh? Iya. Mahal itu sehat. Makanya Bapak Ibu sekalian, sehat itu adalah nikmat yang sangat mahal, nikmat yang sangat besar. Dan gunakanlah kesehatan itu untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam mari kita senantiasa kirimkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah. Mudah-mudahan salawatta menjadi wasilah untuk mendapatkan syafaat beliau. Yuk, mari kita sama-sama bersalawat. Mudah-mudahan salawatta ini syafaatnya tertuju kepada, ya, alam barzah almarhum. Sallallahu, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ini salawat, Bapak Ibu, 1000 tahun sebelum lahir Rasulullah itu telah didengungkan oleh malaikat Jibril. Makanya disebut sebagai salawat Jibril. Siapa yang senantiasa baca ini salawat? Satu, hatinya akan tenang. Dua, rezekinya akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan, Ibu, ini salawat kalau selalu kibacakan kepada anak-anatta, insya Allah anatta akan lembut hatinya, mudah diatur. Ibu, di? Ibu, jari punna kipapparekkang minjo sarapan pagi, ya, anak-anatta, kigorengkang ki telur, kigorengkang, bikingkangi nasi goreng, bacaka-bacakan salawat. Teamaki nasanging lagu-lagu TikTok niputara. Nih, ngapai? Karena saba' anjo barakka'na salawaka, insya Allah akan masuk ke dalam hatinya anatta. Jadi sambil goreng telur, baca maki salawat. Iya, tidak apa-apa mappidio, matitto, tapi salawat kibaca. Sallallahu ala Muhammad, bali telurna. Sallallahu alaihi wasallam. Oh, cocokki. Anjo barakka'na. Kenapa? Semua yang diucapkan itu adalah doa. Makanya Na'bita nalarangki untuk memanggil anak kita dalam keadaan memanggil yang buruk. Contoh, contoh mi ini, contoh. Anakna nakiokki sambil main HP misalnya. Pertama napanggilki, "Aco," tidak mau nyahut. "Aco," tidak menyahut. Terus napanggil ketiga, "Aco," tidak menyahut. Tiba-tiba marraki, "Oh, Aco, bambala." Ah, itu akan menjadi doa. Lama-lama anak itu bambala. Iya, apalagi punna sanging lagu-lagu TikTok nuputara. Nuayungi anaknu, anatta, kiayungi anatta. Nampa lagu TikTok, "Ada setan, ada setan." Sehingga anak itu tumbuh menjadi anak, kau tonji kana. Tenakke bela. Iya. Jadi salawat itu luar biasa. Bahkan ibu, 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 nia' bura'nenta kampidokang. Punna nia' bura'ne kampidokang, bacakan salawat. Antu bura'ne kampidokanga contona, punna le'ba'i tarima, sipa'ganji naki nasareangki, sipa'ganna sakku rawang sadel motorna. Ngapa nuasseng, Ustaz? Nakke biasa pakamma. Ngapa napakamma anjo? Antu bura'nea nakampidokang gara-gara bainea tonji biasa. Betul tidak, Pak? Ka punna nisare ngasengi doe', sareangi doe'ka, terus appalakki doe', nakana apa sanging doe'-doe' mamo, na sanging doe'-doe' mamo. Akhirnya balas dendam, kana iya lassa, punna tarima sallang 1 juta gajiku, tuju bilanganna kusareangko, kucakko tallung bilangang. Gara-gara katte to, tonji. Ah, salawat bisa membuka hati, ya, hatinya suamita, insya Allah lemah lembut. Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Oh, jamaah. Tabe, bicara masalah kematian, kita semua ini sudah paham dan sudah tahu betul bahwa pasangannya hidup adalah kematian. Kullun hayyin mayyit, semua yang hidup pasti akan, tidak terkecuali siapapun yang hadir pada malam hari ini, kaya ka dia, miskin ka dia, tinggi pangkatnya, jabatannya, atau rakyat biasa, pasti akan mengalami yang namanya kematian. Kullun hayyin mayyit, semua yang hidup pasti akan mati. Kullu nafsin zaikatul maut, semua yang bernyawa pasti akan mengalami yang namanya kematian. Betul? Cuma kalau bicaraki masalah kematian, iya, rata-rata rupa taua malla'-mallaki mate. Betul tidak? Iya, jangankan kita, Bu, nakke lagi nakumalla' mate. Iya, angngapa nakimalla' mate? Bukan persoalan takut tinggalkan istri, bukan persoalan takut tinggalkan anak-anak. Yang kita takutkan adalah persoalan di alam kubur. Betul? Itu yang kita takutkan. Iya, termasuk saya, saya takut mati karena saya merasa belum banyak amalku. Iya. Dan kalaupun saya sholat, ya, saya merasa jangan sampai sholatku belum ada yang diterima oleh Allah. Betul? Maka usahakan ada selalu rasa itu. Supaya apa? Kita selalu hati-hati dan terus untuk berbekal. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katakan, Ibu, anu paling cara'deka ummakku adalah yang selalu ingat kematian, dan ketika dia ingat kematian, dia senantiasa mempersiapkan bekal yang banyak. Ibu, Ibu, biasaki lampa balanja ri mall ka? Ya, contoh. Ah, ini tonseng pinga kuta'nang. Nai arenta? Deng Dipa? Jipa? Deng Jipa? Ya, itu mako bati-bati injo. Nah. Deng Jipa, punna lampaki ri mall ka, anggaplah di tasta ada 30 juta, percaya diri tidak masuk di mall? Ada 30 juta di tasta. Percaya diri. Oh ya, anggaplah mau kicarikan baju batik suamita. Begitu masuk di mall, anggaplah di Matahari, deh, ada mi baju batik kita suka, bagus modelnya, model terbaru, warna terbaru, batiknya cantik, modelnya luar biasa. Nakana SPG-nya, "Ibu Jipa, punna anne napake bura'nenta, ma'nassa, deh, tambah ga'ga bura'nenta." Teaki passangi, a'lampa kale-kale, amminawangki, gassing kania janda pirang amminawang. Contoh. Ah, kilia'mi, pas kilia', kilia'-lia', ada daftar harganya, ada itu harganya, labelnya. Ternyata harganya 1.250.000. Ah, kira-kira kialle tena? Hah? Punna tena naalle berarti gigili. Iya. Iya. Nah, anggaplah dia suka. Kalau dia suka, dia berikan, mau berikan terbaik kepada suami, pasti dia ambil. Kenapa? Banyak modal. Betul? Iya. Tapi coba bedeng, bandingkangi. Contoh minne, kita tonseng. Inai seng arenta katte? Anne kukuta'nang kau co'do. Ah, Deng Rannu. Anggaplah di tasta, di dompetta 350.000. Masuk di mall, mau belikan Levi's suamita. Levi's terbaik. Begitu lia', cantik sekali mi ini. Bagus kainnya, warnanya. Oh, kesukaannya suamita. Pas lihat labelnya, harganya 750.000. Apa kikana? Kira-kira naalle? Tena, paling nakana, "Deh, kajala'na." Kenapa? Karena tidak ada modal. Begitu juga kalau kita pulang menghadap Allah, Bapak Ibu sekalian. Seandainya kita dengar itu teriakannya orang yang sudah mati, begitu sudah dimandikan, sudah dikapani, le'ba'i nisambayangi, punna tau baji', begitu sudah disambayangi, apa nakana? "Tettere' mako eranga a'lampa ri kuburangku." Angngapai? Nasaba' wattunna sakara' le'ba' memammi nipacinikang, iye, anjo alam kuburnya sudah menjadi taman-taman surga. Iye, le'ba' ngasemmi nipacinikang kana suruga tempa'na. Angngapai? Jai modala'na, jai amalna. Iye. Tapi sebaliknya, kalau orang tidak beriman kepada Allah, nabawang-bawangangi anjo amala'na, Bapak Ibu sekalian, jaiangangi dosana, na ia amala' baji'na, maka ketika sudah dimandikan, sudah dikapani, sudah disolati, begitu diangkat kerandanya, seandainya didengarki, ammarrang tongi antu nyawana, nakana, "Eh, lanuerang angkemaeka. Lanuerang angkemaeka, teako erangi arong, teaka, teaka, teaja." Angngapai? Nasaba' le'ba' tommi nipacinikang wattunna sakarat bahwa itu alam kuburnya sudah menjadi liang-liang neraka, tempat neraka tempatnya. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah. Tidak ada orang yang mau masuk neraka. Semua mau masuk, betul? Oleh karena itu, undanglah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' anu lampantamaki ri suruga antu ruaji, yaitu anggappaki rahmatna Allah Ta'ala atau pangngamaseanna Allah Ta'ala, yang kedua anggappaki syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, jari rua. Antekamma carana supaya anggappaki inni rahmatna Allah Ta'ala, pangngamaseanna Allah Ta'ala? Tontu tabe' nibajiki ampe-ampeta. Di, kibajiki gautta, kibajiki atinta. Belum tentu rajingki sambayang, ya, na masukki suruga, belum tentu. Punna panra'i atia. Betul? Iya. Kajai tonji tu tau, iya. Oh, baji sambayanna, lampa sambayang ri masigika, tapi panra'i atinna. Iya, tetanggana malli kipas, iya tapputar. Tetanggana malli oto, iya sibuk pare polisi tidur. Iya. Angngapai? Panra'i atinna. Betul? Maka bajiki atinta. Nasaba' annemi atinta cerminan, iya, bagaimana hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah, tabe', teaki mallakki mate, tapi mallakki jangan sampai battu a'jalatta na tena najai bokong-bokonta. Setuju? Ibu? Ibu? Punna battumi a'jalatta, nia'mi battu malaeka' mauka, tenamo nakkulle antu nitunda. Iya, tenamo nakkulle nisuro motere' anjo malaeka' mau. Makana ada ceritana itu, ada ceritanya. Anggaplah cerita ini namanya Hasan Daeng Sangkala. Iya. Iya. Iya, biarmi, biarmi. Jammi tukur. Iya. Jammi tukur. Anu, begitu memang ja anak-anak. Iya. Itu jadi tidak bagus kalau katte lalu lalang. Punna anak-anak kamma memang ji, iya. Iya, kamma memang capek gitu jalan-jalan, ammantang tommi. Deh, yang penting amma'na fokuski. Jangan maki sembarang lia, fokuski saja tatap wajah manisku. Iya, tabe', deh, tabe' kipammopporanga, deh. Nia' se're carita. Punna tibami ajalatta, Bapak Ibu sekalian, tidak bisami ditunda. Namanya ada ini ceritanya Hasan Daeng Sangkala. Tenaji Daeng Sangkala rini to? Iya. Anne Hasan Daeng Sangkala, Bapak Ibu, bari'basa' dudu kodong assulu' ri balla'na. Iya, a'barra'-barrasa', nasaba' jai poko'-poko' ri dallekang balla'na, anggaplah seperti ini. Sementara barra'-barrasa', sementara manyapu, nia'i battu malakal maut, malaikat maut. Ini malaikat maut, dia rubah wujudnya sama dengan wujud manusia. Napasingkammai tanja'na rupa taua. Nia'mi battu anne malaeka' maukka, a'barisallammi mange ri Hasan. Apa nakana? "Assalamualaikum ya Hasan." Nakana tommi Hasan, "Waalaikumsalam. Iye, kenapaki maiki?" Apa nakana malaekaka? "Hasan, siap-siapko. Engkau adalah manusia pertama yang harus saya jemput hari ini." Ta'bangkai Hasan, nakana, "Massu'nu. Nampaiko battu tena kuassengko, ngapa lanujempukka? Siapa kamu?" "Oh, Hasan, saya adalah utusan Allah, malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nyawa manusia yang memisahkan kenikmatan dunia. Saya adalah malaikat maut." Nakanami Hasan, "Ih, punna kammantu tena nakkulle nitunda." Apa nakana malaikat? "Tena kulle nitunda. Nasaba' berdasarkan catatan yang saya bawa ini, perintahnya Allah Ta'ala, catatan yang saya bawa ini, arennu nomor pertama, urutan pertama. Makanya tidak bisa ditunda." Nakanami kodong Hasan, "Kalau tidak bisa ditunda, nia' pangngeraku malaikat. Iya, sebentarmo. Kalau bisa." "Apa itu?" "Inni kodong amma'na anak-anakku, istriku tercinta sementara memasak. Nabilangi kodong ini istriku, 'Oh, bapa'na Daeng, teako a'lampa-lampai nasaba' anne alloa ulang tahun perkawinanta, anne alloa lakupapparekkangki masakan yang paling enak, anu nyaman betul. Selama ini 31 tahunki sama-sama, Daeng, tale'bakkangki kupappalluang anu nyamanga. Iya, punna kupappalluangki juku', ruaji rasanna, Daeng. Punna teai pallu ce'la, pallu kacci. Iya. Tapi anne alloa ulang tahun perkawinanta, Daeng, kupapparekkangki masakan yang paling enak. Makanya tidak ke mana-mana ka ini malaikat. Nabilammi kodong itu malaekaka, "Boleh, masih ada waktumu sebentar, sedikit sekali, silahkan cicipi masakan istrimu." A'jappami kodong inne Hasan antama ri balla'na. Nampai ri timunganna, Bapak Ibu sekalian, nia' tatti'ja ri atinna Hasan. Apa nakana? "Eh, Hasan, alle sai kuta'nang anjo malaekaka, jangan sampai ero' tongi." Iya, kan sangkamma tanja'na rupa taua caritanna. Jari, a'bale' kanangi nakuta'nangi, "Malaeka', siapa tahu ero' tongki cicipi masakan terakhir istriku?" Apa nakana malaekaka? "Boleh, siapkan dua porsi." Antama'mi. Sementara nasiapkan dua porsi, Bu, tatti'jai seng ri atinna Hasan, nia' bisikang, "Hasan, bajikki punna nusare obat tidur bagianna malaekaka." Jari boyai obat tidur, nacampuru obat tidur bagianna malaekaka. Setelah tercampur, ya, nakio'mi antama'. "Ayo'mi malaeka', kita mi makan sama-sama, baru kita berangkat menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala." Antama'mi, singkat cerita, sama-sama makan. Habis bagiannya Hasan, nahabisi. Ternyata bagiannya itu malaekaka ceritanya habis tongi. Nasaba' anne malaekaka kene campuranna obat tidurna, tidak lama kemudian ta'dodiki malaekaka, tidurki malaekaka. Antu malaekaka ri pittu tinromi. Antu ri bokanta tinromi. Oh, nia' minto malaeka tinro karaeng. Lompona naung sa'rangku natinroja malaekaka. Ade, de, de. Attinrona malaekaka, nasaba' tinro malaekaka anjo Hasan, naalle anjo catatanga, naciniki, nasungkena anjo catatanga, ternyata betul namanya urutan pertama, Hasan Daeng Sangkala'. Nasaba' attinro malaekaka, nakana seng atinna injo Hasan, nakana, "Eh, Hasan, alle lu'lu' arennu, palesso'i arennu nomor se're, palessoki paling rawa." Maka dia hapus namanya di urutan pertama, dia pindahkan di urutan paling bawah. Singkat cerita, tidak lama kemudian, anynya'rimi malaekaka, ambaungi malaekaka. Ambaunna malaekaka, ambaummi malaekaka to? Hati-hatiki, anne caritaya kupare-pare karena kuciniki tinro. Setelah dia pindahkan namanya di urutan paling bawah, singkat cerita, terbangunmi malaekaka. Terbangunnya malaekaka, apa nabilang malaeka? "Hasan, di manako?" Nabilammi Hasan, "Iye, malaeka, ada ja di sini. Kenapaki?" "Oh, Hasan, pantas tea ero' nipilari bainennu. Engkau tidak mau tinggalkan istrimu, karena selain cantik istrimu, rupanya masakannya enak betul. Anu nyamang minto, batena pallu-pallu." Ya, terus, "Oh, Hasan, nampai minne alloa kuasseng angkana memang kau tau baji'. Maka sebagai bentuk balasan kebaikannu, Hasan, anne alloa lakububui nyawana rupataua berdasarkan catatan yang ada pada saya, mulai dari urutan paling bawah." Nalangngere'na mulai urutan paling bawah, annekkereki Hasan jatuh pingsan, amati tongi. Dari cerita ini, kalau ajal itu sudah datang, tidak bisa ditunda. Makanya tabaiki pammopporanga. Teaki bawang-bawangi ibadata kepada Allah, teaki bawang-bawangi sambayanta, nasaba' tena niassengi ammoko attallasa' injiki atau tena. Betul? Maka anne bangngia assambayang memangki, Bu. Nia'ka battu anne ri tampaka anu tenapa nale'ba' assambayang Isa, allanteki ri ballatta assambayang Isa laloki. Jangan sampai Bapak Ibu sekalian, ammuko tenamo kesempatan sambayang Isa. Betul? Anne matea kan luar biasa. Iya. Tabe, mati ini itu kan datang sekonyong-konyong. Betul? Tidak ada yang tahu kapan datangnya kematian, di mana ki akan ditemui malaikat maut, dan apa penyebabnya. Betul? Iya, nia' se're kejadian, saya kebetulan yang dipanggil takziah di Kabupaten Bulukumba, Kecamatan Kajang. Yang meninggal itu seorang imam, Pak Imam. Itu Pak Imam, dia masih pimpin sholat maghrib berjamaah. Dia masih pimpin sholat isya berjamaah. Malam, dia tidur, masih tidur bersama dengan istrinya tercinta. Singkat cerita, sekitar jam 10 malam, nasaba' tettereji tinro, ya, sekitar jam 10 malam, nia' antelepongi. Iya, ada temannya yang telepon sehingga dia terbangun. Habis karena dia tidak mau agar istrinya tidak terganggu tidurnya, dia keluar di ruang tamu, dia bicara, layani itu yang telepon. Setelah dia menelpon, Bapak Ibu sekalian, apa yang terjadi? Dia tidak kembali tidur bersama dengan istrinya, tapi dia pindah kamar, di kamar yang satu. Singkat cerita, pagi hari, subuh hari bangun istri. Bangunmi istrinya memasak. Bikin pisang goreng. Bikin kopi. Dia sangkanya tidak ada mi suaminya, dia sangkanya berangkat ke masjid. Ternyata pagi hari semua sudah sarapan, dia sudah sarapan, iya, anak-anaknya sudah sarapan, iya, suaminya mami belum. Baru dia cari, "Di manai bapaknu?" Biasana punna lampai sambayang subuh, nia'mi inni punna kamma-kamma anne. Baru dia cari, dia telepon orang yang biasa dia temani di masjid. Ternyata apa dia bilang? "Tidak datangi tadi sembahyang subuh." "Wih, kemanai?" Baru dia cari, dia cari di kamar yang satu. Ternyata, Bapak Ibu sekalian, suaminya itu sudah meninggal. Nakana orang Makassar, "Naalle sambung tinro." Makanya, Bapak Ibu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nia' ngaseng intu rahasiana angngapa Na'bita sebelum attinroki nasuroki angngalle je'ne' sambayang. Betul tidak? Ngapai? Nasaba' anjo matea sibolai, siballakki anjo matea. Tinroa di? Tinroa siballakki antu matea. Ya, karena kita tidak tahu apakah jangan sampai dalam tidur kita dijemput oleh malaikat maut. Betul? Itulah mati, jangan ki heran. Bahkan pulangka dari Bulukumba minggu lalu ji, ini kejadian 2 minggu yang lalu, pulangka dari situ, ada video yang saya terima. Ada orang meninggal di Tanah Karaeng, belakangnya Bili'-bili', Ibu. Itu meninggal apa ji? Iya, kapo' ji. Kau-kau ji yang tuju. Kau-kau, Bu. Iya, cuma minawangi batanna. Sarringi anginga, sementara naik motor. Ternyata rumbang injo kau-kaua. Sigandeng bainenna. Kena suaminya, suaminya meninggal, istri selamat, Bapak Ibu sekalian. Itulah namanya kematian. Betul? Tidak ada yang tahu kapan datangnya. Oleh karena itu, pesan saya malam ini, tabe. Satu, kijagai lalo sambayanta, di. Nasaba' nakana Na'bita, "Usikum bissalah, usikum bissalah." Jaga solat, jaga solat. Ye, nasaba' anne sambayanga kuncinya suruga, kuncinya kebaikanta. Ibu, Ibu, Ibu. Kemae kuburu'na almarhum? Di Pampang. Oh, dibawa turun di? Iya. Tabe, itu kuburan kan ukurannya kecil sekali. Ukuran 1 meter lebar, panjang 2 meter, paling panjang 2 meter. Iya, kalau orang Indonesia ini dipilih ada yang tingginya 2 meter, betul tidak? Iya, rata-rata panjangnya 2 meter, dalamnya 2 meter. Almarhum kodong ini, deh, setuju. Iya. Diallemi nipanaung ri kalimbonga, menghadap liang lahat, menghadap kiblat, ditutup papan, setelah ditutup papan, ditimbun maki tana. Habis ditimbun tana, dibentukmi pusara, terbentuk pusara, nakio'mi ustadka, nakio'mi Pak Imam baca talqin. Betul? Begitu sudah dibacakan talqin, yang ngasenna anak-anakna, bainenna, bijanna, agang-aganna ngantarki mae ri kuburanga, ammotere' ngasengi. Tena nia' ammantang, betul? Iya. Jari apa lantamaniki? Dua mami. Amala' baji' atau amala' kodi. Iya. Na sementara nakana Na'bita, punna nisalai minjo kuburanga, tujuh langkah kita tinggalkan itu kuburan, Bapak Ibu sekalian, ternyata malaikat Mungkar dan Nakir diutus oleh Allah untuk bertanya. Iya. Apa pertanyaannya? "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Iya. Jari anne pertanyaanga sebenarnya bukan ditujukan lagi, bukan di alam kubur pi diboya jawabanna. Makana nabocorkan memammi Allah Ta'ala anne pertanyaanna malaikat Mungkar. Ya, biasana tu soal nicakko jawabanna, betul tidak? Iya, tapi anne soalna malaikat Mungkar nabocorkangki Na'bita, "Man rabbuka, siapa Tuhanmu?" Jadi pertanyaan ini dicari memangi jawabanna anne ri lalanna tattallasa' ri tompo'na linoa. Iya, kiboya memangi inai anjo Allata'ala. Oh, ternyata Allah Ta'ala pencipta alam semesta. Siapa itu Allah? Oh, ternyata Allah meminjamkan tujuh sifat di dalam diri kita. Ada sifat hayat, sifat hidup. Ada sifat sama yang mendengar, sifat basar yang melihat, sifat kodrat yang maha kuat, sifat iradat yang berkehendak, sifat kalam yang berkalam, yang berkata. Ternyata kita hidup ini semuanya pinjaman dari Allah. Jari punna niasseng minjo, oh, ternyata inni paeng Allata'ala, nakke inni tena apa-apangku seandainya karena bukan Allah. Iya. Makanya Bapak Ibu, nakana tau panritata, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Inai angngassengi antu batangkalenna, maka naasseng mintu Allata'ala. Na punna naasseng mintu Allata'ala, maka tena montu, iye, nattampo-tampo ammantang anne ri tompo'na linoa. Nasaba' apa? Yang ngaseng yang ada pada diri kita semua titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harta titipan. Betul? Anak-anak titipan. Suami titipan. Istri titipan. Semuanya titipan. Maka tidak ada yang patut disombongkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Bapak Ibu, manna tena nale'baja taua attareka, nakana dalam kitab Hakikatus Shalah, inai-nai anjagami sambayanna, insya Allah amalan sambayanna antu anjawaki pertanyaannya malaikat Mungkar sallang. Iya. Ngapai? Nasaba' attunna attallasa' ri tompo'na anne linoa, Bapak Ibu sekalian, biasa napakalompo Allata'ala naangka' kata'bere'. Allahu Akbar. Jari punna biasa kiangka' kata'bere' Allahu Akbar, maka itu yang akan menjawab pertanyaannya malaikat Mungkar. Iya. Iya. Jadi, kalau ini pertanyaan kan, kalau di dunia ini gampang ji jawabanna. Jangankan kita bapak-bapak, ibu-ibu bisa tahu jawabannya, anak-anak kecil saja kalau ditanyai, na tahu jawabanna ini. Iya. Contoh. Iya. Ini kukuta'nangko nah. Tena malla'-mallakki. Ini pertanyaannya malaikat Mungkar. "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Allah. Na tahu kita anakta. Iya, siapa hari anak ini cara dena? "Man nabiyuka?" Siapa nabimu? Muhammad. Ya. "Ma kitabuka?" Apa kitabmu? Al-Quran. Itu naissengi anak-anak ini, anak-anak. Jangankan kita. Tapi rawa kuburu nai kulle jawabki. Punna tena amala' baji'na. Sementara disebutkan dalam kitab Ar-Ruh, biasa nakelong-kelongang tau panritata ilalang kitab Tulkiyamaya, angkana punna le'ba'mi nikuburu taua, apa nakana? Na punna le'ba'mi taua antu nikuburu, nia'mi battu malaeka' Mungkar wa Nakirung, nalle naerang palu-palunna siagang 70 sulapa'na. Nalla nasese buttaya, napabaung tau beru mate, tau beru a'lingka ri anja, na napabaummo nampa akkuta'nang, "O Dahmansyah, Daeng Situju bin Haji Sipattang Daeng Se're, man rabbuka, inai karaennu, man nabiyuka, inai nabinnu, ma kitabuka, apa kitabmu, aina kiblatuka, di mana kiblatmu, man ikhwanuka, siapa saudaramu, man imamuka, siapa imammu." Iya. Ketika sholat dijaga, Bapak Ibu sekalian, insya Allah seluruh rangkaian gerakan sholat itu akan menjawab siapa Tuhan kita, Allah, Allah, akibat takbir kita. Ketika ditanya, "Man nabiyuka?" Maka syahadat dan salawat di dalam salat itu yang menjawab. "Aina kiblatuka?" Ketika kita hadapkan wajahta di Bakkatul Mukarramah, maka dia akan menjawab bahwa Bakkah. "Ma kitabuka, apa kitabmu?" Nasaba' di dalam sholat dibaca Al-Fatihah, maka pahala Al-Fatihah akan menjawab Al-Quranul Karim. Maka Bapak Ibu sekalian, tolong kijaga sambayanta. Di, iya. Itu yang pertama. Yang kedua, ilalanna tallasaka inni Bapak Ibu, tabe' usahakangki, iya, nia' laloki rajin-rajin memang ammaca Qur'an. Di, nasaba' anjo bacaan Qur'anga, Bapak Ibu sekalian, ilalang kuburu', ia yang akan terangi kita di alam kubur. Di, iya, disebutkan dalam hadis, Apa nakana Na'bita? "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an li ashabi." Nia' laloko baca Qur'anga, nasaba' anjo Qur'anga nia'i sallang lantulungki ri allo ri boko. Iya. Makanya Bapak Ibu sekalian, rata-rata itu orang yang rajin mengaji, apalagi guru mengaji, insya Allah itu di alam kubur itu jasadnya itu utuh. Nasaba' disebutkan dalam kitab I'anatut Thalibin, Bapak Ibu, ada 10 golongan manusia, punna le'ba'i nikuburu', tena mintong nakanre olo'-olo' injo batang tubuna lalang ri kuburanga, ilalang butta, tena. Angngapai? Nasaba' mendapatkan perlindungan. Salah se'renya adalah ahli Quran yang biasa baca Quran. "Ustaz, tena nakikuassengi ngaji." Nae, punna tena kiassengi maca Quran, amalkangki haddese'na anne Na'bita, sebelumki tinro, kibaca anjo Al-Ikhlas, Qul Huwallahu pintallung, Al-Falaq pintallung, An-Nas pintallung, maka pahalanya sangkamma jaki antu antamatkangki bacaan Quran. Jari punna bangngi-bangngi kibaca anjo, berarti setiap malam kita dapat pahala bacaan Quran 30 juz. Jadi tenaja nasusa, nasareki kalomoang Allata'ala. Iya. Makanya rata-rata yang rajin baca Quran itu biasanya hidupnya tenang. Ibu, Ibu, biasa kiccini' tau kasosokang alias kerasukan. Nakke tale'bakkang accini' bapa'-bapa' kasosokang. Le'baki katte cini' bapa'-bapa' kasosokang, kerasukan? Di, jarang, rata-rata bai'-baine kasosokang, betul? Kenapai? Karena antu bai'-bainea, satu, lemah fisiknya. Yang kedua, jiwanya banyak melayang-layang. Angngapai? Banyak menghayal biasa. Betul tidak? Iya, 1 juta nisareangi ri bura'nenna, nahayalkangi 5 juta. Nakana, "Coba 5 juta ini, lappasi cicilangku. Cicilang anuku ini. Iya, arisangku." Iya. Makanya, nek, male'ba' kejadian ini beru-beru, sekitar 1 bulan yang lalu. Di sekitar Samata, ya. Samata itu kan jai kos-kosan. Iya, kan ada kampus UIN toh. Kebetulan waktu itu saya ceramah di Toddopuli. Ditelponka, "Ustaz, bisaki datang di Pondok Andi?" "Kenapai?" "Ada kodong mahasiswa kerasukan." Kubilang, "Eh, di mana?" Nabilang, "Di Pondok Andi. Dekatji, Ustaz, dari rumahta." "Oh, sebentar pi saya ke situ, karena baru-baru ka selesai ceramah." "Iya, Ustaz, cepatki. Karena 1 jam ini bacakan Quran sama teman-temannya, tambah mengamukki." Kubilang, "Apa nakkulle?" Nakana, "Tena mukasseng, Ustaz." Nia' ma' battu. Begitu niaka battu, Bu, kucinikiki. Deh, anne pantas ini mengamuk. Karena rupanya ini punna kucini'-ciniki ini jai jinna nilalang ini. Tallu jinna nilalangi. Nakana injo patanna kos-kosang, "Sambarang tongi Ustaz kanne. Masa tallu jinna?" Kubilang tojenga. Akhirnya apa? Kurukiami, Bu. Kubacakanmi Fatihah, kubacakan ayat kursi. Begitu kubaca ayat kursi, di ayat terakhir, "Wa huwal aliyul azim," saya ambil tenaga dalam, baru kukasih tenaga dalam. Pak! Oh, ternyata jatuh pingsan. Begitu jatuh pingsan, ne battu ini patanna kos-kosan. Nakana, "Ngapami, Ustaz?" Kukana, "Larimi jinna rua, se're mami mantang." Nakana, "Toi, jai tojeng jinna?" Kukana, "Iya." Singkat cerita, kubacami lagi, kurukiami lagi trikul. Kubaca Qul Huwallahu. Kubacana Qul Huwallahu, berteriak-teriak lagi. Tabe' di, punna nia' tau kabatangang, ya, kabatangang, ya. Nia' tau kabatangang, teaki pilangngeri, jangki tappaki, jangki percaya apa nabilang. Iya, jangan sampai napa'baserangki intu. Iya. Nakana, "Ngapako, Deng Bau?" Nakana, "Deng Rannung pitamaika." Oh, hati-hatiki. Ana Deng Bau, ka ada Deng Bau. Oh, Deng Bau pa anne mangaji di. Nakana tommi injo ana'na Deng Bau, nakana, "Pantas injo subangngi Deng Rannu kuciniki sulu' angngerang boto-botolo'." Jangki percaya. Singkat cerita, kubacakammi trikul, Qul Huwallahu. Ternyata bereaksi kembali berteriak. Ne battu injo patanna kos-kosan nakana, "Eh, angngapami injo, Ustaz?" Kukana, "Eh, anjo jinga sumpaeng allaria rua ne battu motere'." Nasaba' ne battu motere' kukuta'nang, "Weh, jin, kenapa kau kembali? Mau kau lagi kubacakan ayat-ayat suci? Kau terbakar?" Nabilang, "Tenaja naerokko mantang. Ngapaji paeng numotere'? Nakana, "Ero'ji kujempu' agangku." Kan nia' aganna manta se're. Kana ngapa memang agannu nujempui? Biarmi dia lari sendiri. Kubacakan ayat-ayat Al-Quran 30 juz. Apa nakana? Manna 30 juz nubaca, teai sulu' inni agangku punna tena kubeso'i. Kukana, "Kemaeko mantangka?" Nakana, "Anjoenga di pertigaan Macanda." Nah, kase Macanda? Kukana, "Kemae? Di kuburan Cinaya atau kuburan Koronaya?" Nakana, "Ri dallekang injo ri pertigaanga." Anu, nia' kapole, anu, poko'-poko' coppeng, alias anggur Makassar. Iya. Iya. Jari kukuta'nammi, "Angngapa nu'lessu anjoeng?" Nakana, "Nalleng ngasengi tampakku calon bupatia." Kona massono. Ternyata kupikir balihona. Oh, baliho. Kukana, "Inai ngallei?" Nakana, "Nallei hati damai." "Inai poeng anjoeng?" Nakana, "Aura, Ma'." "Jari inai inni nukabirisi? Angngapa na tena numaeng joeng?" Nakana, "Ka anne biasa menghayal kinni bainea, ini anak, eh." Iya, makanya jangan selalu menghayal, Bu. Iya, bahaya itu menghayal. Kosong jiwata, namasuki ki jin kafir. Nih? Singkat cerita, begitu kubacakan, Bapak Ibu sekalian, nakana, "Tea assulu' manna 30 juz, tena nakkulle sulu' inni agangku punna tena kubeso'i." Kukana, "Ngapa memang inni harus nubeso' inni agannu? Nakke pa ambacakangi Kurang nassulu' kala-kala." Nakana, "Tena, manna 30 juz nubaca tea assulu'." Angngapai? Ternyata nakana jin tongolo. Oh, baji'na nakana jin tongolo, coba nasessa nakke. Iya, hati-hati ki, Dik. Kan memang itu ada jin tuli, Pak. Ada jin, ada juga. Jin itu kan sama dengan manusia. Ada jin bisu, iya. Ada jin tuli, ada jin muslim, ada jin kafir. Iya. Makanya Bapak Ibu sekalian, insya Allah dimuliakan oleh Allah, tabe rajin-rajin ki baca Quran. Dik, nabaca sumpaeng anjo Deng Bau, inai-nai nia' ngamalkangki surah Al-Mulk, Tabaraka, nai-nai ambaca anne sebelum attinro, Bapak Ibu sekalian, nakana Nabita dari Abu Hurairah, siapa yang baca surah Al-Mulk sebelum tidur, kalau malam ini dia baca, kemudian besoknya dia meninggal, maka dia bebas dari pemeriksaan kubur. Ya, coba itu. Bayangkan itu dahsyatnya itu bacaan Quran. Yang kedua, yang ketiga, terakhir, terakhir mi ini, Bu. Iya. Ya, terakhir mi. Nasaba' tena mana tinro malaekaka. Jari terakhir. Ya. Jari yang ketiga, amalan paling bagus itu selama kita hidup di dunia ini, tabe' nia' laloki biasa sida-sidakka. Dik, nasaba' ini sedekah amalan yang pertama kita nikmati di alam kubur. Dik, tabe' berapa anaknya almarhum? Dua. Ini bapatta kodong tenamo natayang maraeng kecuali dua, doa tamami dan sida-sidakkata. Dik, jari teaki kaluppai bapatta, manggeta, ammatta. Nasaba' apa? Natayangi paddoanganta, natayangi sida-sidakkata. Nah, dan sedekah itu luar biasa, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Seandainya niciniki atau nilangngereki antu, iya, penyesalanna orang yang telah meninggal, yang telah dikubur, pas angngerangki tau mate mae ri kuburanga lanikuburu', seandainya nilangngereki teriakanna, ero' ngaseng itu motere'. Iya. Ero' ngaseng motere'. Apa motere' ero' nalakukan? Tena naero' nai' haji. Tena. Apaji ero' motere' nalakukan? Nakana lalang Quranga surah Al-Munafikun, "Faqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Oh, Karaeng, punna kulle Karaeng, paoteranga Karaeng, manna sinampe' duduja, manna sipakkida mataja Karaeng. Apa ero' ammotere' nalakukan ri linoa, Bapak Ibu sekalian? "Fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ero' tomma sida-sidakka, ero' tomma gau' baji'. Tapi apa pole buat Deng Rannu punna rawalang kubur maki? Penyesalan, sisa penyesalan, tidak bisa ki lagi berbuat apa-apa. Makanya penting kita harus meninggalkan anak keturunan kita, minimal ada anak yang soleh dan soleha. Punna lima anatta, minimal nia' se're senantiasa beriman kepada Allah baca doa, dan terus dia berkirim, ya, berkirim sedekah untuk kita. Kenapa? Itu akan menjadi penolong. Disebutkan dalam keterangan, itu orang tua di alam kuburnya. Kalau misalnya ini almarhum ini mendapatkan, ya, siksaan di alam kubur misalnya, tiba-tiba dihentikan itu siksaan. Dia bertanya kepada malaikat Mungkar, "Weh Mungkar, kenapa kau hentikan siksaanmu hari ini?" Apa nakana malaikat Mungkar? "Nasaba' nia' ana'nu a'doa pala' doang, nia' mengirimkan doa untukmu, beristighfar untukmu. Hazihi istighfarun min walidi." Ini adalah permohonan ampun dari anak-anakmu. Ketika anak itu membaca doa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhum kama rabbani saghira," maka 40 hari, 40 malam, ya, dihentikan itu siksaan. Jadi kalau setiap hari anakta berdoa, berarti berhenti siksaan, tidak jadi disiksa, Bapak Ibu sekalian. Begitupun sebaliknya, Bapak Ibu, ya. Yang terakhir, makanya tabe, nia' cerita, tea laloki gi'gili' sibaku, di? Tea laloki gi'gili' sibaku. Nasaba' apa? Punna gi'gili' sibakuki, nia' tonja antu sallang apa-apa nasareangki Allata'ala naalle motere'. Iya, dengan cara yang berbeda. Nah, nia' caritana anne paccama', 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 paccama' gi'gili'. Anne paccama' kodong, la'lampa ri kantor bupati. Sementara di jalan, ternyata ammogo'i otona, teammarrung. Akhirna attayangi beca', naparkir otona ri biring oloanga, attayangi beca', nia' mangka pabeca' ammalo. Natahammi injo pabeca', "Beca'," mantammi pabeca'. Nampa akkuta'nang, "Iye Karaeng, mau ke mana ki?" Nabilang, "Mau ke kantor bupati." Ya. Terus, "Terlambat ma' ini, antar ma' cepat." Nakana, "Nai' maki tettere' Karaeng." Nakanami inni paccama', "Eh, teako rong, kukuta'nangko rong, siapa sewana punna mae kantor bupati?" Nakana, "15 sa'bu Karaeng." "Ih, ta'bangka paccama', ih, ngapa naka'jala kamma? Biasana 5 sa'buji." Nakana, "Kamma anne Karaenge. Punna nioloi injo mae ri kantor bupatia, nia' pangngambikang alias tanjakang kulewati. Sementara kucinikki ikatte batta-battalaka anne. Maksudna gumuki. Jari usahakangki 15 sa'bu Karaeng." Apa nakana paccama', "Punna teako 5 sa'bu, attayang beca' maraeng." Ah, a'nawa-nawami deng beca', nakana, "Daripada tena kuallei, mending kuallei. Siapa tahu ri kantor bupati anggappaka lurang." Nakana, "Nai' maki paeng Karaeng, yang penting rella jaki 5 sa'bu. Ikhlas jaki 5.000 Karaeng." Nakana, "Ikhlas ja, nai' maki paeng Karaeng." Begitu naiki kodong ini paccama' ri beca'na, mulaimi nasorong beca'na nagoyang. Sementara nagoyang, iya, nia' tatti'ja ri atinna nakana, "Tea mako tittiri', nasaba' terlanjurji, terlamba'i paccama'." Ah, jari pelan dudu carana goyang. Nasaba' pelan dudu carana goyang, namanya tau terlambat pasti lussai nyawana. Betul tidak? Akkuta'nammi nakana, "Eh, Daeng, tettetteri, terlambakka." Apa nakana Daeng Beca, "Pammopporanga Karaeng, punna 5 sa'bu kamma memangji nigoyanganna." Ah, nakana, "Ih, terlambakka, napoccakka sallang Pak Bupati." Nakana, "Iya tena antu Karaeng, kubala'i paeng." Nabala'mi kodong. Singkat cerita, nagappa pangambikanga. Nagappana pangambikang kamma nato'danna beca'na, mundur tongi becaka. Katu lomporo dallekang. Akhirna naungi nasorong kodong. Sementara nasorong nasaba' tenapa nale'ba' lamba-lamba, pelan dudui, larro-larro paccama', jai kana-kananna. Iya, akhirnya tersinggung ini Daeng Beca. Nakamma memang ini punna tau giri, punna maiki pala' tolong ri balla'na to. Jai kana-kananna, betul tidak, Bu? Iyo, kamma itu punna tau gi'gili'. Ae, jai kana-kananna, tersinggung Daeng Beca, nakana, "Ih, 5 sa'buji lanasareanga paccama', nampa jaina kana-kananna." Iya lasso, tena nuassengi kapang, kana punna lappasanni pangambikanga, ri dallekang itu pannunggengang. Singkat cerita, lappasa pangambikang, tidak lama kemudian pannunggengang turunang. Begitu turunang, tena sennanreng. Nampai 10 meter ta'buccu larina beca'na, marrangi paccama', nakana, "Rengi!" Apa nakana, "Pammopporang punna 5 sa'bu tena lammakereng." Nakana, "Lanubuno punna kammantu." "Rengi," nakana, "Kulleji kurengi, yang penting nibayari panrenga." Nakana, "Iyo, kubayarpi daripada nubunoka, siapa punna nirengi?" Nakana, "10 sa'bu sikali nreng." Ah, nasaba' la'bu inni pannunggenganga, natoro'mi. Setiap 50 meter nalepas remnya. Ammarrangi sepaca, nakana, "Rengi." Singkat cerita, buppi 10 nreng nampa battu. Nakanami paccama, "Eh, segede mamo kanubuno lasso. Punna turunang intu anrengi taua. Nakana, "Iya, masa lakubunoki paccama? Jari siapa kubayara?" Nakana, "Kirekengama' pi 10 sumpaeng anreng." Narekengi, nakana, "Ih, 10 kali 10.000, 100.000." Nalle passulu' doe'na. 9.000. Pi 10 konreng to, kali 10.000. Ne. 100.000, nakana, "Terima kasih banyak, Karaeng. Iya, barakka." Tapi ni anjang tu, Karaeng. Ta'bangka paccama, nakana, "Apa pi poeng? Ka pi 10 konreng, kali 10.000, berarti 100.000." Nakana, "Cocokmi, anne 9.000 panreng, tapi nia' sewa beca 5.000." Abayara 9.500. Le'ba'na pi nabayara 9.500, nampaimi natempa abanna, nakana, "Ih, tolo-toloku di, coba kutarima penawarannu sumpaeng 15.000." Kana-kana katte tonji palai 5.000. Ini cerita, Bu. Ini kan paccama ini nia'ja doe'na to. Siratang je kulle ji sidakka 10.000 to. Tapi gara-gara gi'gili sibaku, napikkiri doe'na 10.000, akhirnya apa? Naallei Allata'ala dengan cara berbeda. Betul tidak? Sangkamma tonji tu katte punna nia' tau gigili, perhatikan tau gigili sibakuka. Rata-rata intu nisare paccoba ri Allata'ala, nisare garring tena nasumbu-sumbu garrinna. Sehingga jai doe'na napake pa'balle. Betul? Nia' tong, oh, bura'nenna ero' sare-sare, tapi bainenna sibaku. Gi'gili. Oh, luar biasa. Manna matoanna tena ero' nasare. Akhirnya apa yang terjadi? Nisare masalah. Anggappai masalah dalam rumah tangganya, anak-anaknya terlibat narkoba dan lain-lain, sehingga harus mengeluarkan uang yang banyak. Betul? Makanya begitu, gampang dudu ji naalle Allata'ala anu le'ba' nasareangki. Nasuro pepekka, la'busuki. Betul? Iya, makanya teaki sibaku. Justru hartata yang sebenarnya itulah yang kita sedekahkan. Jadi tabe' anak-anakna almarhum, rajin-rajinki sedekahkan atas namanya almarhum. Iya, nasaba' jaimi malaeka' kucini' attinro. Jari, singkammaji kapang anne kupabattuangki. Iya, iya kumallakkang punna anne malaeka' attinroa, nia' aganna battu malaeka' mauka nattinro salamana. Nakana gara-gara ustaz kanjo sallo dudu carama. Iya, jari attinromi terus. Iya. Jari tabe' kipammopporanga nasaba' kuassenji, kuassenji, Bu, angkana katte intu mangngangki. Betul? Betul, Ibu, di? Ibu-ibu itu paling mangngang jama-jamanna. Ih, nakke, Bu, Ibu, Ibu. Mengurus anak itu susah betul. Oh, tanggalatta karaeng. Anakke ka le'ba'-le'ba' seng ana' ca'diku, le'ba'-le'ba' seng bainengku injo anjagai. Punna bainengku lampa anjama, nakke to seng anjagai. Le'ba'-le'ba' seng pala isi. Oh, iya. Oh, ternyata memang susah itu jaga anak. Oh, karaeng. Deh. Oh, deh. Jari sanna kuassenna tu kana tanggalaki. Iya. Jari sinampe, ya, ammotereki patinro anatta seng, sallo seng itu anatta nampa ero' attinro nasaba', iya, battuang rinni, le'ba' nattinro anatta, ya, bapa'na seng kiurus. Iya. Iya. Ya tong seng kipatinro. Iya. Iya memang, iya. Jadi, Bapak Ibu sekalian, tabe' kipammopporanga, sebelum kututu ini ceramaku, ini aki sipainga' ilalang ri keluarga tadi. Nasaba' nakana Allata'ala, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai orang yang beriman, jaga dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka. Baji' nantu punna ikatte suami istri dan anak-anatta nanti dikumpulkan di akhirat sama-sama masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Makanya ibu, ibu, kiangaji bura'nenta? Kiangaji. Punna kiangai bura'nenta, kipau'rangiangi bura'nenta samba-sambayang, di? Di? Punna bapa'-bapa' iya kiangaji bainenta? Oh, Pak. Oh, Pak. Cinta tidak sama istri? Saya reji cinta. Oke, kuulangi, kuulangi. Cinta tidak sama istri? Alhamdulillah. Iya. Betul lagi ini cinta sama istri? Alhamdulillah. Saya mau buktikan dulu cintanya. Iya, aji mo, aji mo. Aji, kiangai betul ini bainenta? Ini anrena bainenta? Tenaji to, tenaji. Iya, mumpung tenaji lakukuta'nangki. Tea mau kupoangi bainenna, nah. Aji, cinta sama istri. Ah, sekarang buktikan cinta, Aji. Ibara' nai' biseangki, nai' perahuki, nai' biseangki, berduaki saja sama bainenta, istrita. Sambil kita berpacaran, bernostalgia bersama dia. Anggaplah naik bebe'-bebe' di Pantai Losari. Nah, sementara kita goyang, kita bilang, "Andi, jujur punna kuu'rangi injo mae riolo wattunta sigappa, biasa akkana kana, 'Tidak ada yang lebih cantik selain engkau, sayang.' Tiba-tiba, bocorki biseanga. Tamai je'neka. Tamai je'ne', latallangi. Kiciniki, latallangi. Angkerea riolo kelle? Polampung atau bainenta? Hah? Bainenta atau polampung? Istri. Istri. Oh iya, iya. Iya. Cara'de' langi kapang taua? Iya. Iya, langiang. Iya. Cocok, iya, cocok taua, cocok. Punna tu cara'de' langi tu kamma injo. Iya. Luar biasa bagus alasannya aja. Iya, cocoki. Iya. Ini baguski. Lewarija nepontu kukutanang tau injo, "Aji, Aji, Karaeng. Kiangai bainenta?" Nasaba nakuangai na macammomi. Nakana kukuta'nangki paeng, ibarat nai' biseangki, Karaeng. Oh, bocorki biseanta. Antamaki je'ne', latallangi biseanga. Angkere riolo kialle, polampung atau bainenta? Sangkamma tongi jawabanna anne Aji. Nakana, "Bainengku, Ustaz." Cuma alasannya beda ya. Kukuta'nang tommi, "Angngapa na bainenta riolo kialle?" Nakana, "Bainengku panjari polampung." Iya, tabe di. Iya, sambayang itu pelampung dalam keluarga, di, keselamatan, di. Nasaba' ri allo ri boko, tena maraeng pertama niparessai itu sambayanga. Jari punna baji' sambayanta, insya Allah baji' ngasengi tau amalatta. Jari kipaingakki bainenta sambayang. Painga' tongi bura'nenta sambayang, ana'-anatta sambayang. Nasaba' apa? Semua akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alangkah bagusnya itu, kita di dunia ini selalu bergandengan tangan, pas disungke suruga, na nakana, inai arenta, Haji? Haji Mustari. Na nakana malaikat Ridwan, "Selanjutnya, penghuni surga selanjutnya, Haji Mustari." Antamai Haji Mustari gandengan tangang, bainenna, amminawang tong ana'-ana'na ri boko. Ting, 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 ting. Enaki. Tapi punna kana Haji Mustari, kale-kalena antama' jappa. Ah, marrangi bainenna battu ri boko, "Ridwan! Teako pabeangi antama' injo Hajia." "Angngapai?" "Tidak ridoka antama' i suruga, nakke antama' i naraka. Nakke nakuntama' ri naraka gara-gara ia, tale'bakkanga nasuro sambayang." Ngapami punna kammanya? Kannena anrinni ri linoa, Nabi, susana antu tau perkara. Betul tidak? Apalagi punna ri allo ri boko. Nih, Ibu. Ibu. Kammami kusare, pabattuangki di? Iya, nasaba' kicintaji suamita, cintaji istrita, cinta ana'-anatta. Tabe', katte ngaseng inni lamateki. Di? Tenaki tallasa' satuli-tulina anne ri linoa, Bapak Ibu sekalian, tapi kita semua akan mati. Kita tidak tahu siapa yang akan menyusul ini almarhum. Iya, kita tidak tahu, Bu. Pokokna anne bangngia kupapileki, ikatte ka riolo, nakke ri bokoang. Terserah. Nakke ri bokoang, katte riolo. Terserah. Den rannu mami pilei. Nah, Bapak Ibu, tabe', mari kita tundukkan kepala, kita doakan kembali almarhum. Mudah-mudahan, ya, doata diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' nakana Nabita, punna nia' paddoangang naniamingkangi sekitar 40 orang.